Bigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Tatay, Papa, Daddy, Amang, ano man ang tawag natin sa kanila, ating bigyan pugay ang mga haligi ng tahanan na tumataguyod sa kanilang mga pamilya sa kabila ng hamon ng buhay. Ngayon Father's Day, ipakitang proud ka sa tatag ni Tatay mula sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Happy Father's Day! Basta tayo'y magkasama. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJD 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, PM Sabin Malay at ng tanagagi ka, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Engineer Nexon Dakal, Despeto Technical, amigo yo RJ Jimenez at your service always, tansay partner ko, Leon Elorde Castro Jr.
Kaya Oscar President na Binmalay na Pangasinan. Oscar Headed Binmalay. Good morning, partner. Kumusta ka? Morning, partner RJ. Medyo nasasabit ang opisyon na labat. At may pambatit na labat. At siya kalugaran na Binmalay. Nasari amin nung doon sa Estasyon Tan. Sa programa Tan PM. Binmalay, masantos na maabig kabasan ng Skarabit. Yes, alikas ko, biyernes natan. Pero tuloy-tuloy so opisina, ang galada biyernes partner. Dakil so wadta na do opisinam. Wala ray senior amutan partner. Medyo wala ray nagagawan natin. Maya activity dyan panay na Binmalay. Ito na medyo maingay sa opisina sa may activity na nagagawa dyan bayan na Binmalay natin partner. Anturatan partner. Tapi nakabatan, nasa ray kabalayan. Kasi panakala na PSA, nasa ray Portis. Sigagawa na seminar na katalungan pang barangay na ipapangulo na ABC President Butch Mirena. Tanda rin din ay activity dyan Binmalay na nagagawa na narata na ramay dyan na Duli. So, kato na medyo sabay-sabay sa mga aktibidad na nagagawa dyan bayan na Binmalay. Hindi bali, ararata na amin yung activities at talagang sangkanin ng tayo so suporta na mayor na saratan partner. Partner RJ, siyempre, naman na suportado na inay na mayor tayo. Sa rin preso, tangkaro man na mo. Wala may sakay basak nung tumaman. Congratulations and Mark Uwangko, si Congressman, sa Binmalay sa may naalada may silog good housekeeping sa Binmalay na 2025. Oy. Wala man kung ano ko na ba ng Facebook ito na medyo galing ba sigurado pero ano nang kong Facebook kaya siya congratulations nalalapod kay Mark Uwangko. Nitan. Siyempre, antam distrito Tumatlante so bali na Binmalay insano wala ratan yung achievement ay nanaala na sa Kuya Balay at talagang nagtumat palalampasan partner iter susama congratulatory message tumat anto at notay babagam yung pakala na seal of good local governance in housekeeping gabay to ni baga at araya national agency tayo naniningning da so sa effort panmamando na sa chief executive sa maong leadership na sa kuya mayor partner at may rana ebidensya di ba? Anong nang kulabaton sa may dyan sa Facebook kaya siya wala congratulatory message na Congressman Mark Uwangko kuya congratulative Binmalay at akalay seal of good housekeeping. Likas mo. Pinansi ka No. na. Masyado lang. Hindi ko pa sa amin dyan, Mark, kung may waman na congratulative ito. Nane, naswerte ta. Pero si katulatan na partner nananang ng timat. So, sa may hanggang saray umbali dita na bali na Binmalay. So may panatrabaho Mayor Pet, di ba partner? Kanyan talagang agapangkalawan no wala rata na achievement yan nagagamuran natin na sa bali na Binmalay partner. Siyempre aray ipapatuntun iran na programa tanda antatimet ya araraya at kapakipakinabang para da saray umbaloy dita na da balay na Binmalay partner. On partner RJ kasi ayaso siya nang kuti man good sale of house financing. Oo. Mas wala mo partner RJ kato na agad sigurado kato na dito mo yan yung gano'n na nga aman sa mga gawa natin natambalan dyan Binmalay siya malante wala dyan natin sa may Doli may graduating nga mo student scholarship may katarong pambarangay papangulo
nasa ABC President tayo, Roberto Bosch Ferreira, wala siya minadari, parang opisyal mo, dahil kasabay mo na may PHA, yung nagagawa natin niya, mga lari 4-piece na aray, kami tatanong din national ID, partner Andy. Di tanad evacuation. So, pakakagawan tutan o di tanad training center. Kasi nanabay tan, di ba? On evacuation, training center, amin nila, Andy. Oo, sige. Marakot tan nagagawa at wala ra may interview ta dyan si Mayor, no? Nayari, iplita, partner. Okay, partner, para mga kapag trabaho mo din dito, wala sa kaya sub-meeting ko, the National Commission. So, i-claim na naman sa rami interview kini Mayor, na gawin tanagawa maminiramay ipaburkasan sa ibang alabat. Siguro, makapanapataan na partner Ajay, na wala'y sub-meeting ko na National Commission, amin na Region 1, ibang alabat na masalamat dan masantos siya. Tawasin namin, amin, umpayo tayo lamat. Next week, nantay namin, nanturaman, so programa talantura may nagagawad may nabidmali na balita yung sayan programan PA mabidmali. Salamat na masantos yan ka mo sa namin partner Jay. Okay, thank you partner si Kasom. Meray senior walay submitting na partner ko. At siyempre si Katumat. So talaga na agaun tutunda panag si Kaso nasaray walalad katakanan being the head of Atay Oscar Office of the Senior Citizens Affairs di Tan da Binmalay tan siyempre dyan din tiron luyag na Pangasinan. So indan tayo'y ang kanaunawa makapan prepara may partner tayo ay nagawa na submeeting para da sa tayo kardatan at Manila. Pero may ibabagatolante, it's Friday today. Walay nagagawan na seminar na saray wala da katarungang pambarangay. Kaya dadaulo ng Liga President Sir Butch Merera. Good morning, sir. Talagang importantitan niya naindan na mas malaknab ya kakabatan susaray miyembro na lupon na tatang tanagagik ang tadano ang tuso amay power da kana siyempre saray nayarin gawan duwaran na kurang wala man bilang iraramay usayunda dita na dasay barangay kanya na sikiran balon kagawad walatan niya libro katarungang pambarangay tapyano antayo anto susamay maramay kasulat tudlay antayo no panon sugawaan wala raman so nayarin usayon yuran kaso singasamay saya suspect tagad barangay A sa irereklamo tagad barangay B iner sunupag yapan ayusan daraya amay man rereklamo taga barangay A amay rereklamo taga barangay B o iner so saya nupag mangisyo na sumon supa sunupag yaman usay tananduro may barangay da o arata nabasa yutan tatang tanagagi kasikiran barangay officials kanyan na importantitan iran na nayarin na nasol iran kakabatan maminsan wala ramay ayusun mo't barangay no mantayloy en paano na ni idiga danid sika ang taon niya iliyay en tigong ko na mo kagawa day mas maong ni may uusayan mo nun sika ay o kanyan na pag antayuratan etaratan iran na nagagawad ta na balay na Binmalay at talagang very supportive si Mayor Pete Saratan tano antoy kareunan yan nalilik na sa barangay doon mat na balay di ba kapaya problema da barangay naaayos matintinuno santoy problema balay nga po Ngapi problema ay balay, anti problema ay probinsya, yung po.
Gapoy problema at probinsya, ito problema ay regional, yung gapo. Gapoy problema at reyon, ito problema ay nasyonal, yung gapo. Diba? Ganun yun. So, dyan na grassroots, sekunda tatang tanagagik, barangay. Kanya na napag, saray LGU, suportanda, saray activities, saray basic needs, na saray barangay. Ano, maong, so panamalay, mambilungot, karga nyo sila-silaw. No medyo wala rin magulo, baki uray kapulisan, urulun dana tayo magugulod barangay. Wala ray suspected, iraditan, iran manusar, nasaray subel droga, then baki uray kapulisan. Maong ditan na bale na binmalay, maliwliwawala. Susaray barabarangays ditan. Kalapod sa tay solar lights. Proyekto na sa LGU. Kanya ng gada antun oras na labi, maliwawa. Isa na napasigunda nita na kabit na saray CCTV. Ayagay. Pani manggaway maugusoy. Diyan takot lara. Saya domino epektutan untan iran na programa maroon gapi problema maong so panamaloy. Morning da Castro family ditanda da bale na binmaloy tanda saya may classmate ko si Kapitan Will Soriano. Good morning ditanda da barangay Papaguyan. Kapwil, kumusta ka la? Wala ray timutubo ya pisipising kapwel ni bali-bali mamauran. May alas ya impasyartita na da barangay Papaguyan. Eta wala man so portion dita na da banag na barangay hall, barangay senior citizen office. Tana sa may daycare classroom, walatan so impatagaran ng kapwil. Yatan at tanuman na saray pisipising. Tanam iramay senior, aramay purpose. Tapi jaduntan at wala so burburon, isang partitan. Nasamay programa, nasay munisipyo, walay premyo at ay clean and green program. It is very good. May bakantin na lote na tanuman na saray pisipising. Tanda siyempre saya mangidaulo saray nandaroman na barangay head, saray kakapitan. Ganyan na tanot sa kaya pangingganyo. Mantanon tayo at sula-sular tayo. Siyempre, dumamay saya kakanon tayo at fresh vegetable. Yakwanda, tatang tanagagik. Nowadays ay dakla. So, sara may nasasaliw tayo. Kinyaw, agilay kabalog to hybrid. Kwanyura. Tamanaya. Naksel, nasaray pesticide, fertilizer, chemical, nako. Yan na maminsan at imbis si kayong biskag. Umangkaray pisipising, yagmuyantan, inersonal na po anto. Tamanaya, ay masyado la, so chemical to. Apod panagusar, nasarat ay nandarumaran na pesticide at atang tanagagi. Kanyan maong may mismo yaditan da solaryo at ditan kayo mantanam nasaray pisipising. Kanyan na marakop yan na programa. May amin yung barangays at misali dasay clean and green program pantanam nasaray nandaruman klase pisipising. May mangituro dino walay area karga na sa kaya barangay ituro ya demand so pantanuman na saray pisipising. Dita na da barangay Papaguyan walala.
nang kula mismo tanad sa bunag nasa tay Senior Citizens Office sa Barangay Papagian. Tuloy-tuloy ni so panbabaklas na saray pispen tanda piskejes si tanda da balay na binmalay tanda kasumpal tutan at itumbok lang tampol sa samay pampaaralam na saray kailugan. Kaya may hanap mong ko may interview da si Mayor pero agtini niload kapiano narungelyo na bandag yumat saya ning pituya wada kinan Mayor Pete Merera nilira da satay panlinis na kailugan ditan da balay na binmalay at nasumpaw so samay pambaklas na saray igal iran na impapanak iran na fishpen kawayan ginawan fishpen fiscages ditan untumbok matlan tampol samay pan na draga na kailugan tapiano dyanuntan at naralam kasabiso panaon na mamauran at syempre dakil so na accommodate tundanom tay kailugan tayo gatampol ang lipwa aga napiktuan ni ramay abububan pasen kapiano naiwasan so samay nayarin na pakadalap at ayan na programa actually at saya man financed saya may equipment man trabaho at saya Department of Public Works and Highways in proper coordination at saray LGU concern aya singa ditan da balay na binmalay at siyempre jada samay impan na tutok da sayan na programa ya oplan na kontrabaha at gawa susamay preparasyon matintinuno siya koordinasyon nasaya DPWH at saya LGU binmalay kaya ting coordinate mo tada saramay barangay officials wala da saratay manasakop na ilog kailugan ditan da saya balay na binmalay no so no properly coordinated da saya proper agency yada say LGU tanda jada saray barangay concern tatang tanagagi at nagawa nasumpal bali-bali so saray makanakana iran proyekto kanunutan tapiano jaduntan at napaer naresolba so saya flooding saray low-lying areas ditan da saya balay na binmalay wala may impituyaw tayo da si Mayor pero tayo nalukasan may video tayo kasi agawa di bale ta jada arapan niya agawat narungal yun man kumon susara may indalat-dat na Mayor Pete nilira da satay marakep ya kanunutan walaray nayarin na unsuldong at arapan iran na marakep ya nagawa no say ilog ditan at malinis la waladtan so nayarin kanunutan ya floating restaurant di bali-bali di ba yan arayan na amin ya kanunutan na Mayor at parad pangkamungan sikiran tagadtan da saya balay na binmalay at na sumsumpal iraya actually nayari tumat gabay kay bando irayang kanunutan watan la nanang dala kwantumat at pero lante nasasalita tila tatang tanagagi
Good morning, saray tagatan, bye-bye pulong, kwa mo pa, Vice Mayor, itaktak mo, mamenta. Good morning, basta masam samit, kwanto mait. And Vice Mayor, itaktak mo, mamenta. So, 29. So, Panlukas, Lunis may 29 manaya, Engineer Nixon. Nasatay, bali-bali, talagang sangkanang tayo. So, nanang laad nung dalang kitanod binmaloy, may dating kula na magic. At ginawalan na kinta na may fast food chain na may Jollibee. Uno, pizza 29. So, Panlukas tutan. May minsan niya agaw at banat timot ira ditano do opisina ng mayor. May manager, management, tan staff na sa tay Jollibee Binmalay. At inimbitan day mayor. Tan siyempre may courtesy Colara. Piano'y pakabat so sa tay Panlukas. Nasatay fast food chain ya Jollibee itana da balay na Binmalay kanyan na mantutumbukan latan man sasbi ditana da balay yun Binmalay susaratay nandumaran na fast food chain saray nandumaran na commercial establishment arapan kanay nanunung damot so sa may yasenso na actually sa Binmalay apildit na linggayon tan syudad na Dagupan pero say maungya pa nang ikurang at saya balay na Binmalay natan at talagan na umbubulaslas. Good morning kinan Kapagire. Si Kinmanaya, si Anselmo. Good morning, Anselmo, si Alvin. Good morning. Anmat tuloy nga Romeo. Salami nga ran tumay amigo tayo ya kairong titan imabaylan tampol na inayak kay mandudengalan si kayo sir kwanto. Dito na barangay Tumbur, Anselmo. Anghelo, Anselmo. Di bale, basta tamlatan, sikatan. Ayan ay mandudengal manaya. Kada alas 8, yang kada alas 9, kwanto. Basta tuloy-tuloy ang trabaho. Kung anon mayo. Kapura tayo nayarin makadiskaril tanusay pantutungtungan may insalida tandem singa agmetla pantutungtungan natan medyo nantungtungan damet na sa kisimba sasali damet paparunta saray tandem ditan kunun unlaban da 2020 election pero saya kuanan mayor trabaho muna, malayo pa yan. Relax, kwanto man. Okay, ang kapulay malami oras sa dasaya na programa PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yada Aspeto Technical, Engineer Nixon Dakal. Siyempre, dyan ngaran na partner ko, Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head na Bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Saya balot sa makter yung amigo RJ Jimenez at your service always. Ititilak kami na masantos at maabig yung oras at sikay namin. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat.